Ai, dah malah betigo ni. Ai, dah malah. No, ini dia, kebetulan nian. Ngapo? Ado apo? Nah, beli lagu Pak Surya di sano, no. Oi, kau ni bocor kau ni. Iya, di sano, Bang. Di sano, no, Bang. Ado hantu, eh, ado hantu. Lewat sano. Ah, hantu takut. Lewat kuburan. Sano, no, lurus bae. No. Nah, kebetulan pada budak aja bisa. Minta tolong ni, kita peksan dulu, eh. Oi, minta yang kami tu aku takut kan, ya, lo. Oi, takut nian kamu ni. Dak ado ngapo-ngapo, bulan puaso jugo. Hah? Bulan puaso. Bulan puaso jugo katek hantu. 2000 years later. Mai, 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 melok, eh, melok, melok. Ate gawe jugo. Kamu ni takut galo dengan hantu. Kok gak ada hantu, Mak? Wing, wing, wing. Doa weh, selesai hantu. Hah? Ayo. Oh, jangan takut, yuk. Oi, balik aku tak jadi. Wih, pula kaki aku juga. Oi, baca doa makan, memang ketemu apa, yuk. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ah, adep, adep, adep. Dah takut. Allah, Allah. Iya, itu Allah. Oh, itu hantu biasa. Hah? Hantu. Allah.